munini wa rais Kithure Kindiki augite akarwira urais mwaka jwa 2032. Akiaria riria gutirimanite na atongeria kuuma Maara, Kindiki nkuruki nainyiritie ati niwe ukethirwa ari munini wa Ruto kithuranone kia 2027, na Ruto arikia kibindi kiawe kia miaka 10, nawe ajukie muthigo jwa utongeria. Kindiki erite akari ba ati batina ugite nonga kuringira Ruto kura 2027, batikeze kuthinja ng'ombe ikamatite njau. Makena Mbabu na riboti iji. Munini wa mutongoria wa nthiguru, Profesa Kithure Kindiki, ni agwatanirite na atongoria na ekari kuuma Maara, aria akiaria augite ndagasa ya Maurwanithi ikethwa ikiruthwa na ti kuumania na maandamano maria methitwe makiruthwa nteere ino. Nithi Bridge, we have the money, we have the contractor. Initially, it was delayed nontu tutari na National Land Commission. Nontu National Land Commission ibo bamba baka assess affected properties, baka compensate, ba compensate, then the contractor can come in. It is too late, my friend. It is too late. Those are small things. I am not even bothered. I will do the bridge not because of demonstrations, but because I have to do it, it has to be done, and I have the ability to do it. Kwina procedure ya compensation. National Land Commission, evaluation, I don't know, valuation of the parcels, survey, valuation, compensation. It's taking too long. Once we have done the survey, we have done the valuation, because there are not many people affected, and it's not a lot of land, small, small things. We give the contractor early access tuanze kujenga daraja. Otherwise, I am ready from yesterday. Niko tayari. I am ready from yesterday. We are ready. We are ready to do the bridge, and it's going to be the second largest and longest bridge in the Republic of Kenya. The second longest and largest bridge in the Republic of Kenya. Tugacindwa tu na ndagaca imwe iria igwatithanitie Mombasa to South Coast, iria yitagwa Ndongo Kundu. Nio riria ameneretie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua, aria augite nkinya kia ithurano iria ikeja cia baria bakuromba iti mwanya mwanya akethwa akimucinda. Si alikuwa sijui DO huko anaiba chakula ya relief, sijui nini. Sa small-minded person, mtu ako na akili kidogo. Saa hii sasa anatuvuruga hapa. Na nimemwambia wachane na mimi. Sijaanzana na yeye. Hanijui. Huyo mtu I will embarrass him. Alikuja na hiyo kifua pale mbele, no? Nge, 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 nge. Oh, oh, oh. Who is this? Huyu sasa ni nani? Nikamnyorosha. Ni kweli, si kweli? Mamuthenderi fire, si fire. Alafu kikarudiwa. Ikasemekana iko MCA mbili, ya Evurore na Muminji. Si alipiga nini? Ngojeni. Ngojeni, iko by-election inakuja Ol Kalou, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. Niaugite bena ngwataniro nene na mutongoria wa nthiguru Rais William Ruto. Leo si leo. So, ng'ombe tithienjawa ina kayao, ni two term, si two term? William Ruto ni two term? Ni two term? Ndamwona mukethie. Mukethie. Mwire Maara iriuga two term. Ni two term, si two term? Maara hoye! Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Na no. Kiripotera Weru TV kuma Tharaka, mbita Makena wa Mbabu.